Buenas chavales, hoy voy a reparar mis cables Canon y os voy a enseñar con qué los reparo. Yo utilizo este aparato, es un Pile PCT60, ¿vale? Que es para varios tipos de conectores. Podéis probar todo tipo de cables. Yo los uso para los cables Canon, ¿vale? Para este tipo de cable. Tengo que mirar unos cuantos y os digo ahora cómo hago. Yo enchufaría el hembra en la izquierda y el macho en la derecha. Desde que esté enchufado, pues lo enciendo, ¿vale? Y encienden este tipo de luces, ¿vale? Esto es el reset para ponerlo a cero. Si el cable está bien, pues estaría el pin de salida, el 1, estaría con el pin de entrada, el pin 2 de salida con el pin 2 de entrada y el pin 3 de salida con el pin 3 de entrada. También los hay cruzados, sería un 5 como los dados del parchís. Entonces ahora desde que está resetado esto, desde que te he reseteado, esto es lo que nos importa ahora mismo. Si está así, estaría bien. Si uno de estos está en otro lado, significa que está conectado el pin 1 con el pin 2, o sea, podría producir corto, ruptura de equipo o en la iluminación, pues el apague de la iluminación. Ahora mismo hacemos la prueba, cogemos los cables, movemos todos y ahí veis, hay corto. Yo ya los he probado previos y en uno de los dos hay corto. Para saber cuál es cuál, yo lo que hago es separo un cable hacia un lado, un cable hacia otro, un reseteo y pues muevo este primero, veo que no se enciende nada y muevo este arriba abajo y ahí veis, vale. Entonces sería cuestión de, yo le hago un lazo al que es y después los reparo. Este es otro cable que tengo, que lo que os decía antes, lo conecto y automáticamente, fijaros, el pin 1 está con el pin 1, pero el pin 1 está conectado también con el pin 2. Pues este cable me ha venido así de fábrica, o sea, para reventarme el equipo. Pues esto lo desmontamos y con un comprobador miramos cuál es cuál. Reseteamos y también tiene falla. Volvemos a resetear y miramos cuál es el izquierdo, ¿vale? Porque si hacemos en el derecho se mueve todo, entonces vamos a ir poco a poco. Primero reparamos uno y comprobamos. Es muy fácil. Reseteamos y al mover, si saltan estas luces, peligro. Para desmontar es tan fácil como desenroscar, tirar, lo estoy haciendo con una mano. Habría aquí una prensa, sacaríamos la pieza de arriba, esto se sacaría y miraríamos si aquí hay alguno suelto, ¿vale? Yo previamente he mirado y este de la derecha pues está por un hilo. Entonces lo que voy a hacer es quitarlo, soldarlo y volverlo a colocar. Un truco a la hora de colocar estos conectores. Hay mucha gente que dice que le cuesta volver a ponerlo. Lo que hacéis es esto hacia abajo, porque al ponerlo hacia abajo, este tope no molesta y entonces entra sin problema. Si lo tenéis hacia arriba, cuando vais a introducirlo, toca el conector y estamos ahí 2 minutos, ¿vale? Es muy fácil. Para comprobarlos, simplemente con un polímetro, pues casi todos tienen aquí la señal de continuidad. Pondríamos la flecha hacia ahí. Ay, como una mano que dice, escucha. Si queda a cero es que está bien. Entonces pondrías una punta en un lado, ¿vale? Sería tan fácil como colocar una punta mismo en el neutro, en el de abajo, y la otra punta, que esto sería el de abajo, pues en este. Escucha.
pone a 0. Si se pone a 0 quiere decir que este está bien. Comprobáis los otros dos y uno de ellos no va a pitar. Entonces desarmáis, miráis el que es y es muy fácil soldarlos. Ya tienen el sitio, si os fijáis bien, a ver si amplío. Ya tienen el sitio para poner el estaño y ponéis el cable y listo. Este aparato lo compré yo en mi caso por Amazon, pero es que depende, miráis en eBay o en estas páginas de AliExpress, o lo que queráis. A mí me salió bien en Amazon y vale para todo, para Spicon, para cables de DMX de 7 puntas, para cables Canon, para jacks, para mini jacks y para todo tipo de cables. Lleva una pequeña pila y ya te digo, es de batería, no es una pila cuadrada. Bueno, si os ha gustado, se agradece, dale a like y hasta otra.